tui mane oi ang baranda ni tui kosa tui khibi bu tongo tui khibi tong horni koitaro horote salada horni 20 tarik horo Tripura chuba chubutuno ang khulumaya pharo ano owaisa map khaire jaja sebe sidi ang mistake video kaisa upload khairman bagoi joto Tripura samasta ang map sano hinge bab song haino hailam sugo jotono ani nawad baksa kok channel so bab song kendro tini ni video ni thamul nogini saimang khana tamoni bagoi tini video hinkeno tini live ma tv ni onar damodo te Sumon de Borma Mungoi Khoroksa Sinti Brashani Mungoi kaisa case khlaikha abong hatamo video upload khaimani bagai video upload khaiman bagai case khlaikha tuma video hinkeno thangnai 20 August Nobar Wati phayai Shantir Bazara kubangma Sinti Prasaroni tu nogrok tuikulo khate hakuk phayai nok khungsani ba hayake nok khungmini 7 jon borok thika a mangpli no tisana thanggei sinda modo hinkena kaisa nukhni borokno sungkha Sinti Prasa nukhni borokno sungkha hinkya a samoyo ja hakuk phaiman samoy tamo khaitong hinkeno Sinti Prasa khoroksa bono saka a samoyo bo tui khuitong hinai hinkeno tiprakok bai saka tui khuitong hlasi damodo live ma tv ni onar damodo bo okongno bujiya ngai repeat kesunga tamo khaitong hinai hinkeno arbo repeat ke saka tui khuitong hinai ngla tui khibi tongo hinai samani no bo bujiya ngai tebe se repeat ke sungman bagino hinkhe a 6-7 second ni video no Sumon de Borma download khayei phani thepayei rui rukha video upload khlai rukha bon Facebook o tipra kok sanai rongno install khlaimani haiklaikha hinkeno abone tuino chini tipra surungnai buthop chin tipra kok sanai tipra surungnai buthop ni borok Sumon de Borma te live ma tv ni damodu noi mungoi case rukha abon pore hinkeno jorani news live ma tv ni onar damodo te Sumon de Borma cinta khuk Sumon de Borma bo phayei boroni je a topic tui kok saka srai khlai tai Sumon de Borma bo nakar ma sanka damodo te chin tipra hasteni lukurongno te tipra surungnai buthuk ni borok ba chin tipra sarongno jutono nakar sanka Sumon de Borma nainedi video hasten lukurokno ang oma haitai tomung tonglia ano owaisa map khaire jabe sidi ani jibona ang tai oma haibuni video bonalia ang tai video upload bo khailia ano owaisa map khaire sidi Tripura Samas ano owaisa map khaire ang tai oma haibuni video roknai upload khailia boi video joton waisa bul khlai kintu borok koi moni sungai ang bono map khayo kintu ba ang map khaime ba siming ya lukurok bo map khanya nangnai an hoju dang bono map khlai ke nung jibono oma hai bul ta khlai ken teisa obono unko repeat khlaini bo samung khlai pi ke ang tei bono map khlai la karon puila ba map ma khlaine ke tai